Ah, c'était au temps du fleuve Amour, la si tant belle époque où tout le monde lisait Sur la route de Jack Kerouac. Les boîtes à chansons qui poussaient comme des champignons. Chez nous, c'était le cabestan. Puis ce fut Woodstock et le Flower Power. Ah, la Californie, destination mythique s'il en fut, portée qu'elle était par le fabuleux succès Hotel California. Par de la grande fascination, subjugués nous étions. C'était le road trip à faire, un must absolu. Ce que je fis. Un beau matin de juillet 75, je dis à ma blonde, on s'en va à San Francisco. Yes, et vroom, au volant de mon super bolide. Une Mustang Mach 1 72, 350 pouces cubes de cylindrée en V8, un monstre. On part. Il est 4 heures du matin, et je vois encore se dérouler devant moi l'interminable monotonie des grandes plaines de l'Ouest américain. L'Ohio, le Missouri, le Kansas, et quelques jours plus tard, oh là, les Rocheuses se profilent à l'horizon. Spectaculaire ascension depuis Denver, Colorado, puis c'est la traversée de l'Utah, avec ses paysages fantasmagoriques. Mais on n'était pas en reste, car l'Arizona nous attendait avec son majestueux Grand Canyon, puis le Nevada et son clinquant Vegas, puis la grandiose vallée des monuments d'une solennité toute hiératique, à laquelle succèdent de terribles déserts de Mojave, 44 degrés à l'ombre. Finalement, au détour d'une courbe, le Golden Gate, à moitié bouffé par le brouillard en provenance du Pacifique. Ah, San Francisco, notre ultime destination, avec son quartier des artistes, les Doors, Peter, Paul and Mary, the Papas and the Mamas, Janis et Jimmy, John Mayall, Led Zeppelin avec Robert Plant et Jimmy Page, Robert Zimmerman, aïe, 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 souvenir, souvenir. Et me voilà quittant l'hôtel New Hampshire, commodément situé sur le boulevard des Grandes Espérances, alors qu'à un jet de pierre, on pouvait aller saouler le dedans pathétique au bar de la grosse pleine lune, droit dans l'ensoublonneuse du gros chien, et de là, par le biais d'une petite poterne dérobée, on avait accès, moi et mon pote Gaspard de la nuit, à titre de sultan émérite en épopée nocturne et adepte inconditionnel des opportunités aux effluves érotiques et, ma foi, plus que ravissantes. Donc, avions-nous accès au sublime jardin de tous les délices, là où les seules frontières qu'on daignait s'imposer reposaient toujours au-delà des mythiques récits de quelques nymphes vertigineuses, batifolant dans des eaux turquoises, au milieu d'antiques îles légendaires, dérivant lentement, dans nos rêves les plus fous de lendemain qui chantent. Ah, je vois que mes pas me mènent à mon ancienne maison jaune aux volets verts et aux mangues bleues, sur le chemin de la falaise, pas très loin du manoir Kildare, avec en contrebas mon quai de Calcédoine, tout empreint maintenant d'une vétusté toute solennelle, et auprès duquel se trouve, toujours amarré, mon jadis fier brigantin, sa voilure toute lacérée en lambeaux pitoyables et toute pendouillante, ses vergues abattues et sa figure de proue, ma foi, salement amochée. Ah, cette misère de vieillir! Heureusement, m'est-il encore loisible de percevoir le chuchotement en cavatine contrapuntique des plus grands esprits de ce monde, rassemblés ici même sous ces dômes d'or. Et c'est aux commandes de mon invisible armada, aux impitoyables spadassins, et avec en main mon impeccable sextant de bronze, que je m'occulte, que je m'hermétise, que je me catafalque, méditant solide sur mon passé bourré d'avatars tout aussi multiples que subversifs. Ah,
que d'embuscades torpides, que de bouffissures en difformité de tourments corrosifs, que d'accablements calamiteux, aux miragineries si stériles et aux impostures d'hécatombes si blafardes. Et je me rappelle tellement ce passé si lointain, celui de ma quête incessante, que dis-je, de mon héroïque odyssée, lancé que j'étais à la recherche de cette beauté aux yeux d'azur et au regard d'envol mystagogique, évoquant des confins de contrées baltaves bien au-delà de la grande mer estonique, et de ces leitmotifs d'enchanterie guinchante, tout en murmurations telluriques, aux intrications d'engrisaillements languides, fourmillant d'inventions évanescentes et de distorsions très ludiques pour, ma foi, noctambules très avisés. Je percevais alors toute la puissante mouvance magnétique de tes désirs très polarisés, en vagues exacerbées, ce qui avait l'heure de me bousculer solide en regard à mon inexpugnable imposte, tout en escarpement de promontoires crépusculaires. Même si parfois, lors d'aléas malencontreux, j'avais l'impression sournoise de patauger dans la plus noire des mélasses et de sortir tout craffiné de nos conciliabules prodigieusement délirants, on n'en émergeait pas moins transfiguré par nos chuchotis, bourrés de métaphores hautement métaphysiques et, certes, émaillés malgré tout de quelques étincelles plutôt concupiscentes. C'est à l'orée d'un sentier tout cristallisé de soleil, et nous, tout intriqués dans nos proliférations de frégates carabosses, qu'on connut l'immense amertume liée aux disharmonies inquisitoriales, des premières morsures de la falsification pernicieuse. Et depuis lors, vous n'imaginez pas tout ce que j'ai pu connaître de mastodontes diplodocus, maîtres en tout genre de bêtises visqueuses, et de charabia pontifiants, et de ces colères d'ouragans aux cyclones tout chargés de maléficieuses tempêtes, et de ces chimères d'oraison aux espoirs si trompeurs, et de ces effarements aux vacillantes effusions d'emportement d'âme, et de ces migrations contrapuntiques en récurrence de déclivités turbulentes, et de ces grandes fêlures toutes ruisselantes d'encorbellements sortilèges, et de ces rafales de silence sifflant à tue-tête dans mes nuits de lueur fauve. Or donc, depuis ce temps, j'observe la fable du monde, naguère chargée de mes moissons d'extase et de mes mémoires d'effervescence, tout en coalescence d'oriflammes pérégrinantes, et aujourd'hui si horriblement déportée sur l'axe du néant, et où la laideur la plus répugnante, propulsée qu'elle est depuis des décennies par le rouleau compresseur américain de l'anticulture, en arrive à submerger tout le sens sacré lié à la beauté du monde, étouffant du même coup l'âme même de millions de personnes dorénavant errant sans but tels des zombies ventripotents dans un univers de plus en plus dystopique. Et fatalement, on voit émerger une malfaisance en croissance hallucinante sous la forme de plein de petits uburois tout aussi crétins que dangereux, doublés d'un docteur Knock. Rappelez-vous, attention, vous les asymptomatiques, oui vous, n'oubliez jamais que vous êtes tous des malades qui s'ignorent, et heureusement pour vous, on en réserve plein de nouveaux vaccins miracles pour vous soulager de tous vos maux. Et non seulement d'un docteur Knock, mais aussi d'un docteur Faustus. Oui, celui-là même qui a vendu son âme au diable en échange d'une fortune colossale. Et forcément, on pense à Shakespeare. Le roi Lear, c'est un malheur du temps que les fous guident les aveugles. Ou encore Macbeth. Foul is fair, fair is foul. Ah, toutes ces années de plomb où nos horizons noirs rugissent en trafalguerie de persiflage carnassier et en dépravation d'effondrement, ma foi, très inoculante. Je vous le dis et je vous le répète, je suis de l'ancien monde et ne me reconnais nullement dans celui qu'on nous propose. Mais il faut bien le dire, il y a encore, parfois,
Au détour du hasard des choses, un sourire tout à fait bouleversant qui vous éclabousse l'âme d'une joie suprême. Seulement voilà, je n'oublie jamais avoir survécu moult fois à la terrible morsure du crabe aux pinces d'or, ainsi qu'à mon premier passage dans les contrées limbiques de l'inframonde, le 15 mars 2019, un an pile avant la pandémie. Et loin là-bas, devant moi, mais peut-être bien pas si loin que ça finalement. Il me reste, fatalement, à aller me balader de l'autre côté des choses, question de voir si j'y suis. Mais je m'en voudrais de conclure sur une note aussi peu exaltante. Alors, voici. Il fut un jour, par-devers les spectaculaires neiges slavoniques, que m'advint ma toute petite histoire d'eau. Touché, mon âme fut par toute la beauté du monde. Et depuis ce temps, c'est par-delà mes fabuleuses péninsules aux envoûtements de chimères tourmalines que reposent désormais toutes mes reines mortes dans leur somptueux oripeau de splendeur déchue.